við fengum öll gögn úr alvöru dómsmáli. Öll gögnin sem lögmaður stefnanda var búin að afla og svoleiðis. Svo skoðuðum við bara í gegnum þau gögn og okkur var skipt í hópa. Helmingurinn á hópunum gerði stefnu, sem sagt er að sækja málið og hinn helmingurinn gerði greinagerðir og er sem sagt að verja. Og svo þegar við búin að því, þá förum við í munnlegan málflutning og þurfum að undirbúa það. Dómþing Héraðsdóms Háskólans í Reykjavík er sett. Það var svolítið erfitt og krefjandi að setja sig inn í svona mál, en á sama tíma mjög gaman. Það fengið gögn frá alvöru lögmönnum var mjög gaman. Virðulegi dómarar og háttvirtir lögmenn stefnanda. Ekki er framkomið í stefnu á hvaða grundvelli bóta er krafist, en stefnandi byggir bótakröfu sína hvorki á hlutlægri bótareglu, né hefur verið sýnt fram á sök stefndu svo að almenna sakareglan eigi við. Og sjá svona hvernig allt fer fram og svona, sjá matskerðir og annað í dómsmálum. En gaman þegar við náðum því og þegar við komum svona heildarsýn yfir þetta, þá var þetta geggjað. Já, tilfinningin að vera bara komin í skikju og vera svona með gögnin og vera hlusta, þú veist, þegar þær eru að tala og við að reyna að finna eitthvað að, þú veist, þeirra málflutningi. Það er alveg, þetta var alveg skemmtilegt. Ég var alveg svona, vá, þetta er geggja, ég get alveg hugsað mér að vinna við þetta. En já, það er bara ógeðslega gaman að, þú veist, fá, við erum núna komin á annað ár og, þú veist, að fá svona betri innsýn í svona alvöru praktíkina bara. Þannig ég held að það sé svona það sem þessi áfangi gefur allavega mér og ykkur vonandi.